Plaża. Widzisz tam? Widzisz tam? Widzisz tam? Tam jest moja plaża. Tam. Widzę. To jest moje miejsce na tej wyspie. Będę się ciapać. Będziesz się ciapać? Ja nie. Okej. Będę się ciapać. Cudowny drive, prawda? No. Exactly. Moja plaża, moja plaża, moja plaża. Ale fajne. Prawie słońca, prawie nie ma tam. Ona tak za skałkami jest troszkę. O, tu zobacz te poletka takie poszatkowane tym. Tak. Poletka poszatkowane tymi, a normalnie płotkami z kamieni. I sipy na dole. Nie stajemy tu, nie? Czy stajemy? Nie, niekoniecznie. Chociaż nie, no. Trzeba stanąć. Jo, tu są schody! A dokąd są te schody? A tego to ja nie